Томороон тымныылаах тохсунньулуур ыйбыт туманы бүрүнэн, тыалынан арыаллаан, будулуйар салгыннаах тымныы күннэрэ түүнү-күнү солбуйан тиийэн кэлбит кэмигэр, тоһуттар тымныыбыт хахха буолан, дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарытан, тумууну туора тутан, тирэхтээх туругу тосхойор кэмигэр, улаханнык ытыктыыр ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, элэккэй хос эбэлэрин, Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгин олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Мария Иннокентьевна Босикованы тохсунньу ый 19 күнүгэр 90 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн иэйэн, итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары бу курдук этэллэр. Сэрии иннинэ күн сиригэр төрөөн, эрдэ тулаайах хаалан, сэрии кэмигэр Орто дойду олох саамай ыарахан олоҕун билбитиҥ. Күүстээх санаалаах буолан барытын туораан, олоҕуҥ аргыһын Слепцов Афанасий Афанасьевиһы көрсөн, биэс оҕону төрөтөн, ийэ үрдүк дьолун билбитиҥ. Биһигини махталынан иитэн, олохпут үрдүк чыпчаалыгар тахсарбытыгар көмөлөһөҕүн, махтал тыынын тиэрдэҕин. Билигин сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, өссө уһуннук ыалдьыбакка олороргор баҕарабыт дииллэр үтүө баҕа санааны кытта кыыһа Светлана, күтүөтэ Гаврил, бары сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэригэр үлэ, тыыл бэтэрээнэ, сэрии кэмин оҕото бэлиэлээх ийэ албан аата иккис истиэпэннээх уордьаннаах, Хаҥалас улууһун Чкаловыттан төрүттээх Покровскай куорат олохтооҕо Лидия Семеновна Федороваҕа ис сүрэхтэриттэн үөрүүлээх 90 сааһын туолар үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аҕабыт Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ, Нөмүгүттэн төрүттээх Федоров Николай Никитовичтыын биэһин сыл бииргэ олорон, аҕыс оҕону төрөтөн, үөрэттэрэн, ыал оҥортоон, туох бар үтүөнү оҥорбуккутун өйдүүбүт, сүгүрүйэбит. Күндү киһибитигэр саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортотугар өссө да уһуннук үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт. Эйиэхэ махталбыт муҥура суох диэн үөрэн-долгуйан туран этэллэр, эҕэрдэни кытта Покровскайтан, Дьокуускайтан Ивановтар, Федоровтар, Прокопьевтар, Шадриннар, Алексеева, Платоновтар, Борисовтар. Убаастыыр, таптыыр саҥастарын Дьааҥы бочуоттаах олохтооҕо, үлэ-тыыл бэтэрээнэ Христина Петровнаны 89 ытык сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Биһиэхэ тапталыҥ, үтүө көмөҥ, өйөбүлүҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Ытык-мааны киһибит, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, чэгиэн-чэбдик сырыт. Биһиги барыбыт тапталыгар угуттанан уһуннук олороргор алгыспытын аныыбыт. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары дьолу-соргуну, баҕа санааҥ барыта барҕара туоларыгар, кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү-көтүүнү диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар. Тапталлаах ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин Ксения Григорьевна Осипованы 88 сааһын томточу туолбутунан истинник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Үтүөкээн киһибит, баҕарабыт эйиэхэ күн сиригэр баар бары кэрэни, сырдыгы, кытаанах доруобуйаны, уостубат уйгулаах уһун дьоллоох олоҕу, ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, куруук үөрэ-көтө сырыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Дьокуускайтан, Покровскайтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Бэрдьигэстээхтэн, Амматтан, Уус Алдантан, Тиксииттэн, Күһүүртэн хос сиэннэрэ, сиэннэрэ, оҕолоро. Үрүмэччи үөрүн курдук, арыы дьэҥкири халлаан курдук, көннөрүлээх кымыс курдук, көҥүл санаа кыымын курдук. Дьоллоох саха кыргыттара чорон кутан таҕыстылар, ойуу дьарҕа киирэн сэлэр, оһуор Күндүттэн күндү, тапталлаах эдьиийдэрин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Нина Гавриловна Семенованы 85 сааһын туолбутунан олус үөрэн уонна киэн туттан туран ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Нина Гавриловна 1959 сыллаахха Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрээт, хомсомуол путевкатынан, кылааһынан Мирнэй куораты тутууга үлэлэспитэ. Онно балааккаларга олорон, үлэ ыараханыгар сылдьан, сүүрэн-көтөн, улахан соругу толорбуттара. Кини эдэр сааһын ол кэмнэрин олус истиҥник ахтар. Эдьиийбит 1967 сыллаахха Омскайдааҕы ветеринарнай институту бүтэриэҕиттэн олоҕун аргыһын дойдутугар Бүлүүгэ тиийэн, Степан Аржаков аатынан сопхуоска сүрүн экэнэмииһинэн өр сыл үлэлээбитэ. Кэлин олохтоох дьаһалтаҕа исписэлиистээбитэ. Нина Гавриловна Бүлүү улууһун общественнай олоҕор улахан кылааттаах. Кини икки оҕо күн күбэй ийэтэ, сэттэ сиэн, алта хос сиэн тапталлаах эбэтэ. Күндү эдьиийбит Нина Гавриловна, эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, үөрүйэҕиҥ, санааҥ күүһэ мэлдьи холобур буолар. Эйиэхэ Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Эн биһиэхэ үгүс сүбэҥ-амаҥ, күүс-көмө буоларыҥ иһин бука бары махтанабыт, сүгүрүйэбит дииллэр махталы, тапталы, эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүт балтылара Татьяна, Александра, быраата Гаврил, кийииттэрэ Валентина, Ульяна, Екатерина, сиэн бырааттара, балтылара, бары аймахтара. Кэрэ мааны күндү киһилэрин, тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, истиҥ иһирэх эбээлэрин, эдьиийдэрин, Мэҥэ Хаҥалас Дьанхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, РСФСР атыытын-эргиэнин туйгуна Мария Петровна Сокольникованы 85 сааһын туолар үбүлүөйүнэн истиҥник иһирэхтик эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Эн барыбытыгар кыһамньылаах сыһыаҥҥын бука бары астынан, киэн туттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Тапталлаах киһибит, өрүүтүн буоларын курдук өйдөһөн, өйөһөн, күндүлэһэн-маанылаһан, эн-мин дэсиһэн куруутун бииргэ буолуоҕуҥ. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыны билиммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталларыгар кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьаргар, өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Сокольниковтар, Яковлевтар. Күн сиригэр саамай күндү киһилэрин, күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Бүлүү Бөкчөнөөтүттэн төрүттээх үрдүк категориялаах учуутал, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, методист учуутал, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, сэрии оҕолоро мэтээллээх Христина Егоровна Трофимованы, Кыталык Киристиинэни 80 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Христина Егоровна өр сыллар тухары биология, химия учууталынан, партийнай тэрилтэ салайааччытынан, куоракка кэлэн баран иитэр үлэҕэ завуһунан үлэлээн, үөрэнээччилэрин махталын, тапталын ылбыта. Элбэх сыратын биэрэн, түөрт оҕолорун улаатыннаран, атахтарыгар туралларыгар көмөлөһөн, киһи-хара оҥортообуккар махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт эйиэхэ этэҥҥэ буолууну, эйэлээх олоҕу, эрчимнээх туругу. Илииҥ тиийбитэ илгэлээх буолуохтун, туппутуҥ барыта табыллан иһиэхтин. Хас биирдии үүммүт күн сатаныыны аҕаллын. Өр сылларга өлүөрдүк сылдьаҥҥын оҕолоргун, сиэннэргин үөрдэ сырыт диэн эҕэрдэ эйэҕэһин ыыталлар. Истинник саныыр, убаастыыр киһилэрин Бүлүүттэн төрүттээх Христина Егоровна Трофимованы бу ыйы тохсунньу уон ахсыс күнүгэр өрөгөйдөөх аҕа уһун сааһын томточу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын этэллэр. Христина Егоровна Саха государственнай университетын биологическай факультетын бүтэрбитэ. Үөрэнэр сылларга студеннар профкомнарын бэрэссэдээтэлэ этэ. Үөрэҕин түмүктээн, дипломун илиитигэр тутуоҕуттан ыла араас үлэлэргэ эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Обкомҥа инструкторынан, Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан орто оскуолаҕа биология учууталынан, куорат уон төрдүс нүмердээх оскуолатыгар иитэр үлэҕэ завуһунан пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Тоҕуһунус сылларга олох ыарахан кэмнэригэр бэйэтэ тус дьыала тэринэн, коммерцияннан дьарыктаммыта. Христина Егоровна түөрт оҕо амарах ийэтэ, элбэх сиэн эйэҕэс эбээтэ, үрдүк категориялаах методист учуутал, норуот үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, күндү ытык-мааны Христина Егоровнабытыгар маннык диэн баҕа санаабытын ыытабыт. Кырдьар диэни санаама, ыалдьар диэни билинимэ, оҕо сиэн үөрүүтүнэн толору дьоллонон, өссө даҕаны уһуннук олох суолун устун дьоллоохтук баран истиэн алгыс аламаҕайын аныыллар Сунтаартан Поповтар, Ивановтар. Хаһан эрэ кыра кыысчаан түбүгү билбэккэ Ийэм хонноҕун анныгар көҥүл көрүлү Онтон бэйэм уйа туттан оҕолору буолан Ыал ийэтэ аатырдарбын самнуйан Ийэбин оосахтабын сохтубун эрисабибын Кисохому канала буолан олороммун. Хойут эмиэ бэйэм курдук кыысчааным улаатыа, дьолун булуһан ыраах барыа, олоҕун оҥостуо. Улааппыт дьиэтин көрөрө уламаҕыйыаҕа, санаарҕаан кэлэр кэмигэр миигин ахтан Ийэбин олус ахтабын, сохтуубун эрисамибын, кыыс оҕому канала буолан олороммун. Ийэм барахсан кырдьыма, ыалдьыма сүтүмэ, хомойбуттаах буоллаххына санааҕар тутума. Эн тапталым сүрэхтэн сүрэххэ, умуллубатын умайдын үйэттэн үйэҕэ. Ийэбин олус ахтабын, суохтуубун эрисамныбын, кыыс оҕому канала буолан олороммун. Ийэбин олус ахтабын, суохтуубун таптыыбын, кыыс оҕому канала буолан олороммун. Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, ытыктыыр саҥастарын, Сунтаар Сиэйэтин кырдьаҕас олохтооҕо Нина Дмитриевна Исаеваны үбүлүөйдээх 80 сааһын туолбутунан эҕэрдэлээн, таптал-махтал тылларын ыыталлар. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кэрэни, эйэни, кытаанах күүстээх доруобуйаны. Хомойор хоргутар диэни билинимэ өрүүтүн. Эйигин кытары куруутун мичээр, дьол аргыстастын. Чугас дьонуҥ сылаас сыһыаныгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт дииллэр. Истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймах билэ дьонноро Дьокуускайтан, Сунтаартан, Покровскайтан Исаевтар. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр олорор тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эбээлэригэр, хос эбээлэригэр кооперация туйгуна, ветерээнэ, үлэ спорт художественнай самодеятельность бэтэрээнэ Татьяна Иннокентьевна Захароваҕа аҕа уһун сааһын томточу туолбутунан сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран истиҥ-иһирэх эҕэрдэлэрин этэллэр. Махтанабыт үтүөкээн киһибитигэр, барыбыт туспутугар кыһамньыҥ, үтүө сыһыаныҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэрин тапталарыгар уйдаран, өрүү үөрэ-көтө сырыт, аҕуһуну атааран, тоҕуһуҥҥун туолан, сүүс сааскар дылы уһуннук дьоллоохтук олор диэн алгыыбыт дииллэр Татьяна Никентьевнаҕа оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, СССР култууратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, күндү ийэлэрин, эбэлэрин Наталья Владимировна Готовцеваны 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлээн туран, биһиэхэ кыһамньылаах сыһыаныҥ иһин махтанабыт, холобур буолар олоҕу олороргунан киэн туттабыт диэн этэллэр. Этэҥҥэ доруобай сылдьан, бэйэҥ алгыскынан өссө да ситиһиилэргэ кынаттыы тураргар баҕарабыт диэн күн сирин бары кэрэтин аныыллар эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, күндүтүк саныыр кэргэнин, таптыыр аҕаларын, эйэҕэс эһээлэрин, Арассыыйа үөрэҕириитин бочуоттаах учуутала, тренерэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Федорович Смирниковы 75 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Дьулуурдаах, тулуурдаах үтүө санааҥ үлүскэн күүһүнэн үчүгэй эрэ барыбытыгар түстүүр, чугас дьоҥҥун аймахтаргын түмэр үтүө сыһыаҥҥар, ахсаабат кыһамньыгар махтанабыт. Ыарыы ыалласпатын, эрэй эҥээрдэспэтин, хомолто холбоспотун, кырдьар диэни билиммэккэ, өрүү үөрэ-көтө, чэгиэн-чэбдик сырыт, уһун үйэлэн дииллэр бары үтүөнү кытары кэргэнэ Раиса, Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ. Таатта улууһун Чөркөөҕүттэн төрүттээх таптыыр аҕаларын, эһэлэрин, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Саха сирин бочуоттаах тутааччыта, Саха Республикатын суол хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ Степан Спиридонович Мироновы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын этэллэр. Эн тутааччы быһыытынан элбэх эбийиэктэри биэһэнтэн тахса сыл Үөһээ Бүлүүгэ, Тааттаҕа, куоракка, бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн туттарбытыҥ. Билигин да тутуу эйгэтигэр тутуу хонтуруолун инженеринэн үлэлии сылдьаргынан киэн туттабыт. Баҕарабыт күндү киһибитигэр санаабытыҥ барыта сатанан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕуруҥ өссө табыллан, уһаан, кэҥээн, дириҥээн, сайдан иһэригэр. Күндү чугас дьонуҥ уҕараабат тапталларыгар уйдаран, инниҥ хоту хотуулаахтык баран ис. Чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро Ивановтар, кыыһа Лена, уола Степа уонна сиэннэрэ, хос сиэнэ Софушка. Артыканын арыйаммын, ааспыт олоҕу эригитэн тариталан аһабын. Ужурум алайын төлөкө түлбэ оҥостон эригилинни төрүдүбэ. Элите сыла салгынынан үктэммиппин бииринэн аласи сипсие Харахтарбын импиппе хатыланар тою эппин хамын жекките. Республикабыт доруобуйатын харыстабылын эйгэтигэр 4-тон тахса сыл үлэлээбит дьылҕатын оҕо доруобуйатыгар анаабыт Россия уонна Саха сирин доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үрдүк категориялаах бырааһы, тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэригэр Варвара Афанасьевна Захароваҕа үтүө мааны күнүнэн 70 сааһынан ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Эрдэ огдообо хаалан, үс оҕону күн сирин көрдөрөн, түүннэри-күнүстэри биһиги туспутугар кыһаллан, үлэһит үтүө дьон ыал оҥортон, бытыгырас сиэннэрдэнэн ас минньигэһин астаан, үтүө сүбэннэн, өйөөн, сырдыкка-кэрэҕэ такайан, олоҕу сыаналыырга үөрэтэн, сылаас тапталгынан угуттаатын. Эн тапталгар бигэнэн, күн ахсын биһиги дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитиҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Чэгиэн чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Күндү киһибитигэр дьоллоохтук, тэтимнээхтик биһиги тапталбытыгар угуттанан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт диэн үтүө-мааны киһилэргэр этэллэр оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Российскай Федерация бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, ытыктыыр аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин Николай Егорович Яковлевы 70 сааһын туолбут өрөгөйдөөх бүлүүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, үөрүйэҕиҥ, санааҥ күүһэ мэлдьи холобур буолар. Эдэрдии дууһалаах, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ буоларгар, Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Сунтаар улууһун Уһун Күөл, Кутана, Күүкэй, Түбэй Дьаархан оскуолаларыгар учууталынан, саабыһынан, дириэктэринэн 4 сыл бэриниилээхтик үлэлээбиккинэн киэн туттабыт дииллэр бары үтүөнү кытары кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күндү таптыыр эдьиийдэрин Варвара Афанасьевна Захарованы 70 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн үөрэн-көтөн туран ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох, уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Бары үчүгэйи кытта таптыыр сиэн балыстара, бырааттара Тааттаттан, Чурапчыттан, Дьокуускайтан, Калининградтан. Күндүтүк саныыр кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Любовь Егоровна Ефимованы 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, ис сүрэхтэн сылаас иэйиилээх, иһирэх тыллары этэллэр. Күндүтүк саныыр киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары кэрэни, дьолу-соргуну, уһун үйэлээх олоҕу баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта туолуохтун, ылыммыт дьыалаҥ табыллан истин. Эйгэҕиҥ тулалыыр чугас дьонуҥ ситиһиилэринэн-хотууларынан куруук үөрдэ турдуннар диэн эҕэрдэлииллэр Муоматтан кэргэнэ Ньургустаан, уола Павел, куораттан улахан кыыһа Яна, күтүөтэ Ньургун, сиэннэрэ Ньургуяна, Аня, Саина, балта Света, Нюрингриттан кыра кыыһа Уля, күтүөтэ Игорь, сиэннэрэ Саша, Варя, Эльдар. Устугас тыал чуумпу киэһэ Миигин күөлгэ ситэн ылбыта Тыыбыттан тайаанан миэхэ Эйэҕэс тыллары эппитэ Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсиитуу мин дууһапар Ол тыллартан санаам биирдэ Туман көттө мин тулабар. Хатыҥ миигин уоскута Лапаларын түөспэр уурбута Ийэлии эйэҕэс тыллары Кулгаахпар сипсийэ турбута Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсии дуу мин дууһабар Ол тыллартан санаа биирдэ Туман көттө мин тулабар Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсии дуу мин дууһабар Ол тыллартан санаа биирдэ Туман көттө мин тулабар Дьааҥы улууһун Адыаччы нэһилиэгэр олорор, таптыыр, күндүтүк саныыр кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин Афанасий Петрович Гороховы 60 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлииллэр, киэн туттар киһилэригэр бу курдук этэллэр. Уол оҕону техникаҕа уһуйан, тракторист, машинист праватын ылларан, уолаттар олохторугар биир бастакыннан рабочай идэни баһылаан, үлэһит буолалларыгар олук уурбутуҥ. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын көдьүүстээхтик атаараргар научнай экспедициялары, туостаах хадыаччы хайысхаларынан илдьэ сылдьан үгүс научнай арыйыылары оҥорорго көмөлөспүтүҥ бу барыта эн төрөөбүт нэһилиэккэр 33 сыл эҥкилэ суох Василий Чириков аатынан Адыаччы орто оскуолатыгар үлэҥ. Күндү киһибитигэр хаһан ахсаабат доруобуйаны, ситиһии, үөрүү дьол эн олоххун өрүү арыаллаатын. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, бары үтүөҥ, көмөҥ, өйөбүлүҥ иһин истиҥник махтанабыт дииллэр бары үтүөнү кытары кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр, убаастыыр киһилэрин, күн сирин көрдөрбүт тапталлаах ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Муома оройуонун Буор Сыһыы сэлиэнньэтин олохтооҕо Татьяна Николаевна Хадарованы 60 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн, күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин баҕараллар. Саамай күндү, чугас киһибитигэр баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, уостубат тапталы. Биһиги эйиэхэ муҥура суох махтанабыт. Эн тапталыҥ биһигини кынаттыыр, эн алгыһыҥ биһигини араҥаччылыыр. Дьоллоох буол, таптыыбыт, сыллыыбыт, кууһабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр тапталлаах кэргэнэ, кийииттэрэ, күтүөтэ, оҕолоро уонна сиэннэрэ. Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгиттэн төрүттээх Чурапчы олохтооҕо, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Федерация Кубогын кыайыылааҕа, көҥүл тустууга СССР спордун маастарыгар кандидата, Саха Республикатын бэтэрээннэргэ чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Михаил Прокопьевич Сивцевы тохсунньу 15 күнүгэр биэһин биэс сааһын туолбутунан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Киэн туттар киһибитигэр ыстаал курдук доруобуйаны, энчирээбэт эрчими, аймах билэ дьонуҥ истиҥ сыһыаннарыгар кынаттанан, этэҥҥэ үлэлээн сылдьаргар диэн үтүөнү түстүүллэр Чурапчыттан кэргэнэ Прасковья, оҕолоро, эдьиийдэрэ Александра, Августа, Дария, Маргарита дьиэ кэргэттэрэ, убайдара Дьокуускайтан Прокопий, Тумултан Николай дьиэ кэргэттэрэ, аймахтара Тааттаттан Собакиннар, Огоннюровтар. Күөх байҕал түгэҕэ суоҕунуу киэҥ билиилээх, олоҕун дьарыгын сөпкө тайанан үлэнэн кынаттаммыт Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Уус Алдан улууһун Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын дириэктэрэ Алианна Алексеевна Бурнашованы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн үйэҥ арасааһынан эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Эйиэхэ истиҥ эдьиий, элэккэй ийэ, эдэркээн дууһалаах эбэ киһибитигэр баҕарабыт уостубат эрчими, дьол сылааһын, олох кэрэтин. Туруоруммут сыалыҥ-соругуҥ, айбытыҥ-туппутуҥ барыта сайда, тупса турдун диэн алгыс баһын сыалыыллар ийэтэ, аҕата, бииргэ төрөөбүттэрэ, кийиитэ, күтүөттэрэ, оҕолоро, сиэнэ. Муома Чыыстайыттан Худи Харючи аатынан олохтоох родовой община бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үлэтин туйгуна, ытыктабыллаах Арьян Валерьевич Громовы үйэ аҥаардаах үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Эн тыа хаһаайыстыбатын академиятын ситиһиилээхтик бүтэрэн, Искра сопхуос зоотехнигынан үлэлээн, тоҕуһуна сыллар күчүмэҕэй кэмнэригэр чыыстай патриот табаһыттарын көҕүлээн, ыстаадаларын ыспакка, Черскэй Муома хайаларын тулаайахсыппакка, билигин да таҥара табата тамайа сиэлэр, тугут саҥата хордургуур. Өр сылларга табалар мэччирэҥнэрин көмүс промышленноһыттан көмүскээн туруорсаргыттан, айылҕаҥ араҥаччылаан, чэгиэн-чэбдик доруобуйаланан, өссө да үлэҥ-хамнаһыҥ үрдүк ситиһиилэннин, табаҕа үлэлиир халыҥ аймаҕын махталынан, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, күтүөттэриҥ, сиэниҥ тапталарыгар угуттанан, уһун дьоллоох олохтон диэн алҕаатахпыт буоллун. Инник диэн ис сүрэхтэн этэллэр, ийэтэ, аҕата, бииргэ төрөөбүттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, күндү күтүөттэрэ, кийииттэрэ. Былыттаах хайыта осоҥҥун күн отун сырдыгын олохпор киллэрдиҥ мин бүгүн дьоллоохпун эйигин көрсөммүн мин бүгүн үөрэбин аттыбар баргыттан таптал кута оттон уматаммыт наринии ирэтин ылламмыт дьоллоох олох мин күндү сэгэрим сырдык олох артыгын нарие сүрэхпит тэбитин тэтимин күүһүрдэн күн ахсын эйигин таптыырбын этиэҕим бу буолар дьол диэн үрдүк ыраас чыпчаана бу буолар дьылҕабыт түстэбит бэлэҕэ ыллаһыы таптал кута оттон уматаммыт наринии ирэтин ылламмыт дьоллоох олох мин күндү сэгэрим сырдык олох артыгын нарыйы таптал кута оттон уматаммыт наринии ирэтин ылламмыт дьоллоох олох мин күндү сэгэрим сырдык олох артыгын нарыйы. Бүгүн биһиги тапталлаах театрбыт юбилейын олорбут доҕоттор эҕэрдэ! Уонна түгэнинэн туһанаммын тапталлаах кэргэммин төрөөбүт күннээҕи телефон баар. Манна кини бар. Эгэр миниин таптыыбын. Дьоллоох буолуохха. Төрөөбүт күҥҥүнэй!